Ministériu Saúde sei halo karta deklarasaun ho empreza Salmetilis, hodi halo teste líkidu ásidu ne'ebé empreza sosa la tuir espesifikasaun. Konsumáveis hemodiálise 23.000 ne'ebé empreza Salmetilis sosa la tuir espesifikasaun no parte utilizadór rejeita, to'o oras ne'e sei rai hela iha ANFPM. No Ministériu Saúde liuhusi Diresaun Nasionál Farmásia no Medikamentu fó ona pedidu ho karáter urjente ho durasaun loron 22 ba kompañia atu sosa fila fali produtu tuir espesifikasaun ne'ebé iha. Maibé husi empreza lori ona ekipa tékniku manufatura husi Indonézia atu halo teste ba produtu konsumáveis ne'e. Tanba ne'e Ministériu Saúde liuhusi Diretór Ezekutivu Institutu Nasionál Farmásia no Produtu Médiku aseita no aprova ona hodi halo deklarasaun ho empreza Salmetilis molok halo teste líkidu ásidu ne'e ba mákina hemodiálise iha Hospital Nasionál. Diretora Kompras Institutu Nasionál Farmásia no Produtu Médiku hateten, tuir deklarasaun ne'ebé iha, wainhira halo teste líkidu ásidu ba mákina hemodiálise iha problema, empreza Salmetilis mak sei responsabiliza. Ita haree ba tanba item barak mós atu rejeita ba nia, maibé kompañia hakarak teste, hakarak halo teste, maibé ami fó karta ba nia, nia tenke halo karta deklarasaun ida mai ami para atu garante katak ami-nia labele la impaktu ba ami-nia mákina ne'e. Katak mákina aat ka ne'e, nia mak responsabilidade tomak. Ne'ebé kompañia seidauk resposta ami-nia karta ne'e, karik resposta ami bele, ami sei ko'alia user para atu koko took teste took nia be item sira ne'ebé ami rejeita ne'e. Konsumáveis líkidu ásidu ba hemodiálise ne'ebé mak kompañia lokál ne'e importa hamutuk item haat ho kuantidade masa jergen besik 23.000 ho orsamentu 100.000 resin. Mákina hemodiálise 14 mak daudaun ne'e funsiona iha Unidade Nefrolojia Hospital Nasionál hodi atende pasiente 110 ne'ebé mak kada loron fase raan. Santina de Jesus, Tito Silva, GMN.